Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai. Batang berita, Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan nerima penemuai basa ari Duta Romania di Malaysia enggau Brunei, Nainita Barbulescu ba opis iya ba Wisma Sumber Alam Kuching kemari. Penemuai basa nya ngembuan tuju deka ngenegapka agi kaul Perintah Sarawak enggau Duta Romania. Awak nya mega dikena berandauka pekara bekaul enggau pengawa besaup ba pekara beranakka puku di nengeri tu. Bela datai maya tu iya nya Sapit Menteri Dagang Entarabansa enggau Pemeranak Puku, Datuk Doktor Malcolm Musin Lamoh enggau Penyanding Penemu Opis Menteri Dagang Entarabansa enggau Pemeranak Puku Pemansang Industri Mit enggau Jelan Pemesai, Datuk Mohamad Naroden Mejais. Berita nangkan ke tu, apat ke betugung ba tebing tasik Batu Satu Kuala Baram ukai baru nyadi tang suah bendar ngenataika penanggul ngagai sida ke deka nurun berikan. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah pengawa ke bekaul patut diperundingka enggau lengkas dikena mutarka penanggul rayat dia. Maya dirandau udah ke ngabas penusah ke nuntung peranak Kampung Batu Satu Kuala Baram Miri kemari, iya madah apat nya ulih dibuai ke bukai ngambika orang berikan dia lantang ngereja pengawa sida. Iya ti mega Kaban Kunsil Nengeri Senadin madah iya enggau sida ke landik nyengkaum ari Opis Parit enggau Entali Ai JPS udah ngaga pemutus deka nganjung perengka baka excavator ke ulih muai apat nya dalam kandang 24 jam. Ba pekara bekaul, iya mega madah ke projek nagang penusah tebing tasik tusur ba Kampung Batu Satu, Kuala Baram ke udah digaga ari April 2021 enda jauh ari endur nya diatu udah naka 42% tembu. Ku iya, projek ke digaga nengah Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke 11 ti bekena ke ungkus 17 juta 388 ribu ringgit nya disadang tembu April 2023. Berita di Parlimen, Perambu ngaga Balai Bomba enggau Penyah Penusah BBP Tebedu deka dipasukka ba Langgur Pemansang Malaysia ke-12, Rolling Plan Ketiga Taun 2023. Taja pia ko Menteri Pengawa Berumah enggau Perintah Menua Datuk Seri Reezal Merican Naina Merican, perambu ke deka digaga nengah Opis Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia JBPM nya bepanggai ba pemendar ari ejensi perintah besai enggau agih belanja ke bisi diungkupka. Iya madahka pekara nya nengah penerang betulis dikena nimbal tanya Kaban Parlimen Serian, Datuk Seri Doktor Richard Riot Jaem di Dewan Rayat empai lama tu tadi. Nambahka jaku iya, Datuk Seri Reezal Merican mega madah, opis menteri iya udah ngaga langgur nambahka penyampau bomba komuniti di Tebedu. Naka ke diatu, ku iya, udah bisi 12 iti tim bomba komuniti di Tebedu ti bisi nerima latih enggau perengka madamka api ari JBPM Nengeri Sarawak. Nampung isi berita, penyereta kus latih bola baling tahap satu ke diatur Opis Pelajar Jasmani dan Kesihatan Institut Pematih Pengajar IPG Kampus Rajang dipinta ngena awak nya nyungkakka penemu enggau pengelandik diri ba main bola baling. Kelimpah ari nya, Kaban Kunsil Nengeri Meradong Datuk Ding Kuong Hing ngarapka sida mega tau bekunsika penemu ari kus nya ngagai nembiak sekula betuju nempa pengelandik baru ba main nya. And all the best to our students. Make full use of this opportunity. Equip yourself and then you can uh, you can disseminate, you can give your knowledge to the students once you come out of the IPG Kampus Rajang and in your, in your uh, respective schools. Iya bejaku munyi nya maya bejadika kus latih bola baling tahap satu ba IPG Kampus Rajang Bintangor kena Hari Tiga tu tadi. Datuk Ding maya nya bela meri terima kasih ngagai Gerempung Bola Baling Sarawak SAHA ti udah nyaup nyemujurka kus nya. Iya maya nya bela ngungkupka agih belanja projek mit menua pesisir MRP RM5,000 ngagai kus nya enggau RM3,000 ngagai SAHA dikena nyaup ngatur program sida. Berita diteruska enggau pengawa meri 22 iti tung uras gadung ngagai peranak Kampung Lumba Kuda dikena nganti tung uras sida ari Kaunsil Mengeri Kuching Selatan MBKS enggau Triniken Sarawak. Pemeri nya disuaka Datuk Bandar MBKS Datuk Wee Hong Seng di Surau Darul Akhirat kena Hari Dua tu tadi. Dato Wee madah sebedau tu ia kala nerima sebana sidak ke diau dia alai tung uras sida udah jai lalu balat kama. Ia ngarap ke pemerinya dekat nentu ke kandang menuanya semampai bersih, seririah ngau Kuching ke udah nerima gela Mengeri Bersih, nitih ke standard Mengeri Dagang Temuai Bersih ASEAN. Berita nangkan ketuk berkawal randau ngau mensia mayuh tentang pemutus perintah ngemendar ke RM10,000 di pansut kari gerempung Wang Turu Pengereja Pengawak KWSP. Tebal lagi sidak ke dirandau pemerintah Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS beri timbal ke mana ngagai pemutus perintahnya. But Norul Huda Zakaria udah keninga pemutusnya ari Menteri Besar Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ia andal perkaranya mai berita gagal lebih lagi buat timpuh pandemik tu. Bukan kami aja, asas siapa-siapa yang mencabut KWSP mendengar berita daripada pengumuman daripada PN kita tentang pengeluaran KWSP mesti rasa bersyukur memandangkan Aidilfitri pun dah nak dekat. Makin duit, bulan puasa, raya, menampung apa yang patutlah. Kelimpah harinya Nur Hidatun Anwar megak madah kediri berasai lantang ati. Laban koya tajak ekonomi dia tu udah berinsur mana tang agi bisi ruang bilik napi penanggul ketegal pandemik COVID-19. Bagi kami personally, kami rasa ia adalah salah satu inisiatif yang bagus juga lah sebab kini tu macam ni nak ada orang yang terkesan dengan PKP tu nak keadaan COVID semasa. So ada yang macam secukup duit, ada yang memang perlu gila-gila, ada yang kena buang kerja lah, apalah. So kami rasa macam bila kita dapat keluarkan sedikit duit KWSP kita yang so benda yang boleh membantu lah. Terima kasih kerajaan kerana membantu mendengar rintihan rakyat kerana sedikit sebanyak perkara ini dapat membantu rakyat untuk kesan dalam situasi COVID sekarang lah. Belang ngenatai kejaku ke sebaka Muhammad Hasnan Abu Bakar timerik terima kasih ngagai perintah madah ke perkaranya endang lama udah dianti ketegal dekat dikena maya jalik laban udah nadai kerja agi maya atur mindah bertagang PKP Subak. Syukur Alhamdulillah kerajaan telah mendengar rintihan rakyat. Bagi kami pengeluaran 10K itu adalah bagus untuk bagi yang terjejas. Seperti kami yang dah dibuang kerja akibat COVID. So duit 10K tu kami boleh dijadikan modal untuk meniaga dan bayar hutang lah. Itu adalah masa yang sangat sesuai untuk rakyat kerana bukan setakat kami seorang tapi kami lagi yang terjejas kerana tidak ada pendapatan untuk kelangsungan hidup. Sebedau tu perintah kalak ngemendar ke KWSP dipansut ke tengah tiga skim ianya i-Lestari, i-Sinar ngau i-Citra ti berungkus 101 bilion ringgit nggih 7.34 juta ikut rakyat menotok kenyauri pandemik COVID-19 ditemunya di 2 tahun ke udah. Ngalih ngagai report nintiang hari COVID-19. Sarawak kemarin ngerekod 1,484 kes positif baru COVID-19 ke direport kenyadi buat 36 pelilih menua. Enggaunya semua penyampau kes positif di Sarawak dia tu udah manggai ngagai 284,502 kes. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak dengan penerang media madah hari penyampau kes barunya 466 kes direport ke kategori 1, 1009 kes kategori 2, 2 kes kategori 3, 4 kes kategori 4 ngau 3 kes kategori 5. Kes barunya dipadah kenyadi buat 36 pelilih menua bakal di Ayan Ketuk. Nak kata dulu edisi ngalih hari bergulai dengan aku Viviana Lena. Berita kesile lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau memotong ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Thank you.